Wala ba siya? Pag-iis mo na nun, Foy. Pulat na yung lalim yun. Pulat na lang. Silimin qui est attaché dans sa laptop, qui est attaché. Silimin qui est attaché là, lagi. Bulan no, mal dimut ça. Pour dimut aller passer. On va chercher côté qui gagne un petit tout, gagne qui différent, gagne là comme ça, gagne ce côté. On va venir là comme ça, on va raconter tout. On va mettre là-dedans pour lock. La lock. Et lock, on va essayer comme ça. Gauche. Comme ça. Et. Ici. Ouais. Descends. Descends. Faut que tu tout ce casse bien pour le mettre dans le panier billard. Tu casse bien, on va retirer tout, bien tu casse fait, et puis on va le tout ça en haut. Donc ça là, on va retirer bague là. Retirer bague là. Donc on va démonter retirer billard. Donc on va retirer billard, mais vraiment ça qui est important c'est en dedans ça. En dedans ça il y a un pignon, donc nous supposons retirer le pignon, ouais, c'est ça qui passe parce que normalement le pignon il va se poser coché, vous avez droite, le pignon normalement ça suppose gagner un panier billet là-dedans, pour que le pignon droite en dedans comme ça, il va gagner un panier billet là comme ça, il va faire tout le mouvement, il va bon, et puis là on montre que le problème là c'est panier billet, ça veut dire que depuis nous jouons panier billet, nous juste remplacer panier billard et pour remplacer panier billard, juste un couvert comme ça, où c'est pas bon, vous juste remplacer dans le panier billard. Et puis, mettez le barré. Si nous avons notre tour, nous sommes capables juste seulement remplacer ça au complet, même si nous avons l'autre qui là, ça tout correct. Et puis nous ça bon, tout barré normal là-dedans, seulement remplacer, top, et puis tout barré correct. Pour nettoyer là. Coupé. Là, on va le mettre ça. Assure bien l'autre ça. À plus comme tu mets comme ça, tu mets dans ce bac j'aime pour pas le client encore pour visser ou bien dévisser. Mais si tu mets comme ça, c'est pas ça qui est normal. Et puis, on va juste mettre. J'aime. Top oui.
Il y a avance. Ça, c'est pour capable presser. Merci parce que tu as regardé. Pas oublier abonner, aimer, partager et commenter.